Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tanam pinang rapat-rapat agar buyuh tak dapat lari. Sambutlah salam dengan semangat kalau hadirin umat Nabi. Lôn tanyong bak ureuëng droe bandum, ureuëng droe nyoe umat Nabi? Meunyoe nyoe umat Nabi, neusoe saleuem riek-riek. Lôn ulang sigoe teuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Alhamdulillah wa syukurillah. Marilah sama-sama geutanyoe ban bandum tapujoe keuhadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyang mana oleh Allah nyang ka geubri keupada geutanyoe ban bandum umu panyang, seuhat badan, baik jasmani maupun rohani. Dan dengan kuasa Allah lah geutanyoe dapat berkumpul bertatap mata di malam yang sangat berbahagia nyoe. Seulaweuet beserta saleuem, marilah sama-sama geutanyoe sanjung sajikan kepada seorang pemuda padang pasir, pemimpin padang sahara, yang lahirnya di tengah-tengah kaum jahiliyah, yang menjadi buah hati Aminah dan yang menjadi mahkota syurga, dan beliaulah yang menjadi kekasih Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang memperjuangkan Islam selama 23 tahun lamanya, yang tidak dibilang susah dan tanpa mengharapkan upah, yang titelnya tak dapat dibeli, yang pangkatnya tak dapat ditempuh dengan berbagai perguruan tinggi. Beliau bertitel Habibullah dan berpangkat Rasulullah. Siapakah beliau? Soe beliau? Ya, benar. Tak lain dan tak bukan ialah Nabina wa Habibina ya Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau telah membawa kita dari alam jahiliyah ke alam Islamiyah, dari alam kegelapan ke alam yang penuh dengan ilmu pengetahuan, dari alam makan terasi ke alam makan KFC, dari zaman naik unta ke zaman naik mobil Toyota. Penghormatan ulôn tuan kepada abi pimpinan dayah beserta keluarganya. Semoga kakée bak Allah, gobnyan dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, ya rabbal alamin. Penghormatan ulôn tuan kepada dewan juri yang arif lagi bijaksana. Penghormatan ulôn tuan kepada dewan guru, baik yang seumeubeuet uroe maupun yang seumeubeuet malam. Penghormatan ulôn tuan kepada santriwan dan santriwati, dan penghormatan ulôn tuan cit lom kepada seluruh kaum ayah dan kaum ummi yang hadir di malam yang sangat berbahagia nyoe. Maksud ulôn tuan dong di sinoe nibak panggong yang sangat megah nyoe, ulôn tuan hanya ingin menyampaikan beberapa patah kata untuk menjadi pelajaran bagi kita semua yang bertema meningkatkan ibadah di tahun baru Hijriah. Firman Allah dalam Al-Quran, ayat An-Nasri, ayat 1 sampai 3, yang berbunyi, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri, innal insana lafi khusri, illallazina amanu wa 'amilus solihati wa tawasau bil haqq wa tawasau bis sabr. Maksudnya, demi masa, sesungguhnya manusia ada di dalam kerugian, kecuali orang-orang yang beriman, orang-orang yang mengerjakan amal saleh, dan saling menasihati. Hadirin wal hadirat, kaum muslimin rahimakumullah. Geutanyoe sibagoe umat Islam, umat nyang meuiman, geutanyoe pasti jeuet tabandengkan antara kuantitas dan kualitas buet-buet geutanyoe, mulai dari buet-buet gét dan buet-buet nyang hana gét. Oleh sabab nyan, meunyoe na bak thon nyang ka leupah atawa bak thon nyang ka u likot, na buet-buet geutanyoe nyang hana sisuai deungon syariat Islam, yoh mantong geubri umu lé Allah Subhanahu wa Taala, maka geutanyoe ka jeuet tadôh droe teuh. Mulai dari malam nyoe, nibak buleuen nyoe, dan nibak thon barô Hijriyah nyoe, geutanyoe harôh manjadi ureuëng-ureuëng nyang hana rugoe, bék ka tapeubuet buet-buet nyang hana manfaat. Lagée contoh, laloe tamita harta benda sampai dua taibadah keupada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyang keudua, laloe tagadôh tameu'en game sampai dua taibadah keupada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyan rata keudée wifi nyan peunoh ngon aneuk miet. Jimeu'en game online, ka lheueh geupeugah lé teungku-teungku atawa ulama-ulama, game online nyan hareuem, teutapi teutap meu'en, keu lagée hana kai meu'en du. Nyang keulhée, buet nyang teungoh viral jinoe, yaitu membuat video Tik. Maksud lôn tuan, membuat video TikTok. Neuteupeue kon TikTok? Awak inong bai teupeue, agam hana teupeue, kiban ilée. Peue guna tapeugét video TikTok nyan, pahala teuh hana, dua taibadah keupada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan nyang saboh teuk nyang paleng rayeuk, dosa tanyoe meutamah meulipat ganda. Na saboh peupatah geupeugah, "Waktu itu adalah ibarat emas." Leubeh teupat tapeugah, watée nyan cukôp that beurharga. Watée nyang ka lewat, hanjeuet tapeugisa ataupun tapeuatrét. Jadi, tagunakan watée nyoe lé geutanyoe untuk taibadah keupada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pat nyang taduek, pat nyang tadong. Kalimah Allah bék sagai dua teuk. Nyang meunan, Teungku? Hadirin wal hadirat, kaum muslimin rahimakumullah. Jadi, bak buleuen Muharram atau bak buleuen Hijriah atau bak thon barô Hijriah nyoe, geutanyoe beuna perubahan. Tahijrah mulai perilaku negatif harus menjadi positif. Tahijrah, nyang barokan beu tajak beuet, jinoe beujeumat tajak beuet. Nyang barokan jiôh deungon musalla, jinoe ka jeuet tabeudôh. Nyang jameun beu tabaca Al-Qur'an, jinoe beuseuréng-seuréng tabaca Al-Qur'an. Lôn kheun lagu saboh. Bubeuleuleu eungkot peucut-cut, meunan geukheun lé ureuëng tuha. Ileumé donya beutatuntut, meurunoe beujeuet ileumé agama. Ingat hai rakan nyang mantong cut-cut, lôn peusan bacut mangat meuguna. Ingat hai rakan nyang mantong cut-cut, lôn peusan bacut mangat meuguna. Hadirin wal hadirat, kaum muslimin rahimakumullah. Jadi, dapat tasimpulkan dari pidato ulôn tuan saat nyoe, nyang keuphon, waktu itu adalah ibarat pedang, meuhanjeuet tagunakan peudeueng nyan deungon gét-gét, maka peudeueng nyan akan ikoh takue droe keu droe teuh atau dri keu dri teuh. Nyang keudua, seumoga bak thon barô 1442 Hijriah nyoe, geutanyoe beugeupeupanjang umu lé Allah dan geupeuseulamat iman teuh. Amin ya rabbal alamin. Oh noe kheueh nyang jeuet ulôn tuan sampaikan. Meunyoe na tutoe-tutoe ulôn tuan nyang salah, ulôn tuan lakée meuáh. Karena umur pun seumur jagung, pengalaman pun bak pinang muda, ilmu pun belumlah seberapa. Ulôn tuan akhiri dengan sebuah pantun. Good night, selamat malam. Good morning, selamat pagi. Saya sudahi dengan salam, semoga kita berjumpa kembali. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yang barusan tampil pemegang nomor undian 04 atas nama Muhammad Arif, utusan dari